Sanibonani molweni ndanamkhela kweSCTV ngesiXhosa. Usibongile wethu ke bethu nana uLuyanda Zwane esimaziyo ke njengosibongile umkile ke begqibelisa kule episode egqithileyo. So kuzawungena ke ngoku next week uNontsikelelo or uNtsikelelo Mthiyane njengosibongile omtsha. So ngeke siphinde simbone ke uSiboshi sawubona lo omtsha siyethemba ke loba naye uzawusonwabisa. Then ke kukhona uThemba ke ofikayo bekade edlala kweIshaka iLembe yena kuzongena ke njengonyana kanje ngayo noNomfundo uzoreplace lamfana wemncinci ebesingazange samboniswa nasebusweni ke. Then kube khona uZama yena uzawufika ku-roommate kaSibongile igama lakhe ke nguAzanda Mkhungo kuthiwa ke ngu-roommate azoba naye ke epha eRes. Ngurumza othanda izinto kakhulu so uzawufika uSibongile axakane nento pha. Kube khona uLungelo Mathonsi ozongena as uJabu Mazibuka ongu-small businessman ke kuthiwa kuzawufika amise kakubi ukwenzo ke yena ke ngoba uzoba sisisheli sikaSibongile asazi noba bade baqomani na ethubeni. Kube sekuba khona ke Samkelisiwe ke sasikhe sathetha ngaye ozofika engumngani kaDeliwe noPhetheni ozovumbulula iindaba zabe kuthiwa ke yena isister kaTata uNtombi. Tata uNtombi namkhumbula uneendaba naqala uzunibuze ke udadewabo nobunjani ke yena ke. So sinabo bantu batsha ke bethu nabezayo ngethemba loba ke kuzoba mnandi njengakho season 1. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.